Coj nej mus saib, qhov no lawv tus poj niam no deev hluas lawm, lawv ntes tau. Coj nej mus saib tam sim no lawm. Tus no tus txiv, tus no, tus no tus txiv, tus no na, chim heev li. Chim heev li tus no na. Tus nyab tus no, tus nyab tus no, tus hluas yog tus tom no, tus hluas. Ntes tau kev. Txiv chim heev li lawm. Muaj cai nyob tsis li ua, ua thiab muaj cai chim heev li. Ces ua siab txias txias, ob tug no ces yeej txhaum rau koj ua tub lawm ntag, tab sis mas tham, txhob quaj, peb cov laus tuaj no lawm, muaj dab tsi los peb nrog tham xwb. Tej nyab no cas tsis txiaj li, yuav mus ua dog ua dig li no thiab, koj txhob xav li cas. Tej tub no, koj niam ntawd hluas nkauj coob hluas nkauj ntau los cas yuav mus ua dab tsi li no khuv ntsej khuv muag no thiab los. Koj ua tub ua siab loj thiab muaj cai nyob tsis li peb mam hais na. Koj niam koj tuaj, koj twb muaj txiv tag nrho koj yuav mus ua dab tsi li no khuv ntsej khuv muag thiab. Yus tus txiv os, yus tus txiv a, nim no yuav tsum saib siab thiab hos. Koj yuav tsum saib nws lub xav xwb thiab. Yog niam yog txiv luag thiaj li tsis hais lub koob lub npe sawv daws. Muaj dab tsi peb mam sib tham. Li ntawd, ua siab kub, muaj dab tsi mam sib tham. Hluas nkauj coob hluas nkauj ntau ua cas tsis mus tham li. Mus tham lawm tod, poj niam nyob thoob qab ntuj muaj thoob qab ntuj. Tej hluas no na, ua cas yuav khoom yuav loj tshaj kuv li los? Cas nws saib tsis taus li. Nyab tus no, muaj txoj cai nyob rau ntawd no, txhob txhawj, tsuav peb cov ua niam ua txiv muaj dab tsi peb mam li nrog sib tham tso. Yus mas yus yog ib tug luag tias muaj nim no yuav tau tham tau txhua yam na es yus mus tham rau tej tus muaj teej muaj tug qhov no, nim no paub yuav cas. Yus peb ua neeg no yuav tsis tsim txiaj, tsis txhob mus no txhua tej txhua muag os. Cas tsis kiag lawm, coob no yog tseem khiav ces, khiav ces tua pov tseg xwb os. Coob leej lawm khiav tsis tau. Saib tsis taus tus ua txiv, muaj ib tug tsuj thi rau av thiab. Mam li sib hais. Yuav tau koj los, yuav los ua neej tiag tiag, tsis yuav los rhuav kuv lub neej los ua li no na. Tsis tsim tiag li. Muaj dab tsi peb mam tham. Txij no mus mas yuav tau tsim txiaj lawm, txhob ua li qub lawm. Koj saib kuv tus poj niam no, koj xav tias yog hluas nkauj no puas yog? Koj thiaj txhob txwm ua no rau kuv no puas yog? Rau kuv tus ua txiv kom kho nyob qhov no na, ntag koj tsis saib kom zoo ua cas txwm txhob txwm ua no rau kuv thiab. Cas tseem paub los quaj tsis koj na, thaum yuav ua twb paub tias zoo nyob mus li cas ne. Ua cas tseem ho tsis xav muaj kuv thiab tseem ho ua tau no. Tau kav liam me kwv, tau, tau, muaj dab tsi los twb muaj kwv muaj tij, muaj neej muaj tsav, muaj nom muaj tswv mam hais, mam hais mam tham. Twb tshuav txiv ntxawm lawv sawv daws thiab, muaj dab tsi los mam li tham. Kom zoo li cas xwb, kuv ces kuv yeej tsis yuav li os. Poj niam zoo no xwb. Muaj dab tsi los mam li tham, muaj dab tsi mam tham, seb los thiab. Pas hais twb hais rau tswv yog lawm los. Ua li ntawd mas muaj dab tsi mam sib tham. Ntawd coj tus no pem tswv zos lawm, pem npab lawm thiaj li na. Ua li ntawd mas. Ob tug no na.